Allô chérie, efa aiza manao e? Za an-tragno ato za raiky fô. Za zay man tsy haiko raha ataoko. Za raiky fô an-tragno ato. Za koa nivadika fa ngo manao malakilaky eky. Zegny edy e? Ya, malakilaky. Bisous chérie na. Je t'aime. Ok bébé no, malakilaky. Ino raha ataoko za zegny tandrigny lamozika za zegny. Sady mba handindriela nienjagnienjagna egny fô mbola voteraka. Dodo tsara za. Ie, marina andeha hagnano lamozika. Asy, io ndraiky maratonao magneza hitanao zany katsika mbola helika anao mbola malemy. No, tsy mitako bebena za raiky fô taoko. Anao mantotry anao mbola malemy anao fa magnezagna igny magnano eky. Ianao anao mbo mandeha za mbo karakara sakafo. Izy fa tsy raha atao mbo zany katsika fa mameza nono. Toto zaza. Chérie, za io andeha hanasa lamban'ny zanako e. Ie, kesa zanao zaza inao sa manokaraha sakafo. Allora cosa hanno calati fra le forze anche se hanno calati le pappagalli hanno calati adesso pappagalli hanno calati Tiens, mba aiza kely papan'ny zanako? Mety nandeha nipoapoaka mba misomasomy zanany koa izy. Oh bébé oh. Nangeriko zanakanao aty e? Izy makafa mangery tsy zanakanao. Zanakanao nangery mba lavaka agny ty. Anao nagnano zika ke nan-kafe. Zanako izy kafa nangery ndraiky tsy zanako. Izy niazy zanakanao fô sady sasako. Série. Za kely raiky avy nanasa. Za tsy mave zanakanao. Nangery kafa mangery fa tsy zanakantsika roa edy zegny ka tsy mangery. Tsy zanakantsika roa. Afaka manasa tena azy ndraiky amanazy. Za tsy hagnano. Ndao sasana anao baba nataonao zanakanahy fa izy kafa nangery. Za tsy magnety zegny. Itypika mihitsy zegny sasa. Aza petrapetraka ambony familina ake. Mindao sasa. Io zanakanao. Ndao sasa zanakanao. Kafa mangeringering ake avy amin'ny zanakanao. Io zanakanao. Mindao sasa zanakanao zy. Merde. Ataonao tsy merde zany agnaboaky izy te narary zigny. Narary zigny taloha taly tambakanao. Ataony tsy zanany karaha kafa mangery. Série Nadia. Nadia papany. Avy zanakanao. Izy kafa madigno izy zanakanao ndraiky. Tokony zanakansika boko volaninao fa tsy za avy aty zanako. Tsy tokony naneniko volaninao. Sipika izy te nataonao zanaka. Io zanakanao nangery te. Avy zanako. Zanakansika izy fa tsy zanakanao fô. Ie zanakansika papany. Fa izy kafa mangery mba za atao io zanakanao. Yes, Karakaraina mihitsy ka papany e. Yes, za karakara Tinonena le bamba. Tinonena. Sorry. Mitomany zanakanao ndre. Zanaka raha tsy tiako nida. Zanakansika roa fa tsy zanakanahy fa izy kafa mitomany. Aliane. Ampahiranao babany. Anao koa ny babany zira. Ie merde anao. Za mba manasa drapeau. Ala kosinazy ako. Nosy zay anao. Akeka. Ninguém vai que te